Ccḍeḥ d yiwen n wudem n yidles deg i tettembiwil tfekka n umdan. Teṭṭafar aẓawan d ccna. Ccḍeḥ mačči kan d tukksa ɣef wul, lameɛna d ttawil i d-yesskanayen iḥulfan di tegnatin n lferḥ, neɣ tikwal i wakken ad nettu tilufa n tudert. Ccḍeḥ yesmektay-d leɛwayed yakk d yidles, am wakken daɣen d yiwet n tmeslayt tagraɣlant ara yefhem yal amdan. Dɣa di ccḍeḥ n teqbaylit, taksiwt neɣ taqendurt n Leqbayel, timeḥremt n leḥrir yakk d umendil awraɣ, sɛan azal-nsen imi d ttawilat ɣef yebna ccḍeḥ yakk d iḍarren iceṭṭḥen ḥafi. S wakka, di tlemmast ideflawen d usemmiḍ n tmurt n Kanada, idles n teqbaylit yeǧǧuǧǧeg s tefsuyt. Tafsuyt, d isem-is i d awal-is, d yiwet n terbaɛt tadelsant n ccḍeḥ n teqbaylit ɣef i tella d lmendad Massa Tasaɛdit At Ḥemmuda. Acimi i d-tlul tefsuyt a Massa Tasaɛdit Ayt Ḥemmuda? Azul Ɛli, azul akk imsefliden n tedwilt-agi-inek. Tanemmirt ɣef leɛraḍa i k-id-ɛerḍeḍ. Dɣa, aseqsi-inek amenzu ɣef tefsut, melmi d-tlul? Tafsut tlul-d en 2000, amek i d-tlul? En 1999 i d-nusa ar dagi ar Kanada. Wwiɣ arraw-iw ar yiwet n tmeɣra n warrac imeẓyanen, niɣ la fête des enfants de Montréal. Wwiɣ-ten ad ttwalin dagi di le parc de Maisonneuve, i d-tettɛedday zik. Nufa-n les groupes akk n tmura nniḍen akk ɛeddan-d, ḥaca tamurt-nneɣ, niɣ ḥaca tamurt tafriqit, ulac. Iɣaḍ-iyi lḥal, steqsaɣ ad ẓreɣ le directeur n festival, nniɣ-as amek akka, ulac un groupe kabyle, ulac un groupe d'Afrique. Yenna-k, madame, est-ce que vous avez un groupe? Yenna-k, ma tesɛiḍ un groupe-nni-inem? Di teswiɛt-nni ur nesɛi ara le groupe, ur nessin ara daki lɣaci, ulac aṭas n Iqbayliyen daki. Nniɣ-as taswiɛt-agi ur nesɛi ara le groupe, nniɣ-as mais aseggas nniḍen ma yebɣa Rebbi ad yili le groupe. Dɣa teqqim kan akkenni l'affaire, nekkenti mazal ur nexdim ara tarbaɛt, mazal ur nexdim ara l'association. Syin d asawen, iceggeɛ-iyi-d tabrat, yenna-k a madame, isem-is le groupe-agi-inem. Nekkini kan akka seg uqerruy-iw, fkiɣ-as le groupe Tilelli, Liberté, en 1999. Donc, umbeɛd nexdem akkenni, ceggɛen-aɣ-d ad nettekki di le Festival International de Villach Chine. Nekkenti mazal akk ur nexdim ara tarbaɛt, armi ruḥeɣ akk ar teḥbibin-iw, nniɣ-as ihi atan tura nettwaɛreḍ ad nettekki deg yiwen n festival. Akken i ruḥent-d akk msakit tilawin i yellan di lweqt-nni, ad as-iniɣ tanemmirt-nsent tameqqrant. Yella Karim Slamani s la guitare, nhegga une chorale, nexdem kra akkenni, les danses, akken i nxeddem di tmurt, am wurar-nni n tmurt. Atan amek i d-tusa tefsut. Amek i d-teskanay terbaɛt n tefsuyt idles n teqbaylit di Kanada? Amek i d-tettbeggin tefsut adles aqbayli daki di Kanada? Tafsut txeddem les ateliers de danse, surtout ma yili akked les Québécois, txeddem daɣen les expositions ideg tettekkay s waṭas, xas ulamma ur d-ttruḥun ara aṭas n Leqbayel, les expositions nxeddem-itent, nexdem di l'université de Chicoutimi, nexdem di l'université de Trois-Rivières, nexdem daɣen des expositions à Sainte-Marie-de-Beauce. On a fait des expositions aussi deg winna isem-is chez les autochtones à plusieurs reprises. Am akken daɣen nxeddem-itent annuellement daki aux Journées africaines. Daɣen nxeddem daɣen les spectacles, ben, le spectacle de danse aussi, yesbeggin-d aṭas ccna aqbayli, ccḍeḥ aqbayli. Taksiwt taqbaylit daɣen. Axaṭer ma nruḥ akkenni ad nettekki deg walbaɛḍ les festivals, lɣaci ils sont tellement curieux, acu d-steqsayen s waṭas, wi tent-ilan tqendyar-agi, d acu theddrem, acu ten-id-tewwim les bijoux-yagi, Donc nekkni nessefham-asen i lɣaci ansi d-nruḥ, anti tamurt-nneɣ. Zik maḍi nuɣal même une tribune politique daki i lɣaci. Asmi yella, nesmektay-d le mouvement 80, nesmektay-d tafsut taberkant. Amek i d-yettili uheggi n ccḍeḥ aqbayli sɣur terbaɛt Tafsut? Alors, ad nuɣal les chorégraphies. Ur ẓriɣ ara amek ad d-iniɣ s teqbaylit, ad yi-tsemḥeḍ a Ɛli. Donc les chorégraphies, am akken teẓriḍ, ccḍeḥ aqbayli neqqar-as danse libre, ur yesɛi ara akkaki kra lḥerfa, niɣ akkaki. D'ailleurs, mkul tamurt tesɛa ccḍeḥ-ines. Am akken ad d-tbedreḍ ccḍeḥ n At Wasif weḥd-s, ccḍeḥ Iwaḍiyen weḥd-s, ccḍeḥ n At Dwala weḥd-s. En fait, c'est une diversité pour nous. Mais di tmeɣriwin, ur nesɛi ara akkaki les chorégraphies. Donc ttrusunt-d kan tilawin ad ceḍḥent, am akken ceḍḥent deg wurar. Nekkni mi d-nebder daki, mi nebda, newwi-d kan ccḍeḥ aqbayli-nni i yettilin di tmurt, di tmeɣriwin. Lameɛna, mi ɣ-ittunefk lḥal, nettekkay di temliliyin i d-yettilin les groupes professionnels, ur nezmir ara ad nkemmel kan akkenni, axaṭer mi d-tɛedda yiwet niɣ snat les danses, lɣaci ad ɛyun. Ad ɛyun axaṭer c'est toujours le même rythme, la même position, les mêmes mouvements. D ayen i d aɣ-yerran, neɣ d ayen i d aɣ-yewwin ad nexdem kra les mouvements chorégraphiques. Ur nebɣi ara ad nbeddel ṣṣifa n ccḍeḥ-nneɣ, neɣ on voulait pas dénaturer la danse kabyle, mais nebɣa kan ad tt-id-ncebbeḥ s kra les mouvements, akkaki, les mouvements ifassen, les mouvements, les foulards, les mouvements akkaki deg iḍarren, ntabaɛ la musique, le rythme musical. D ayaki kan i nexdem, axaṭer ur nebɣi ara ad s-nbeddel udem s waṭas. Ma yella tettili-d lemɛiwna sɣur tidukliwin tiqbayliyin yakk d twaculin tiqbayliyin i leqdic n Tefsut? Tenniḍ-d Ɛli, amek la communauté kabyle ma tettɛawan-aɣ-d daki di Montréal. Aɛiwen n la communauté kabyle, d'ailleurs, ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Imi ḥemmlen tafsut, ttruḥun-d ma tili tefsut, xas ma, surtout, surtout, surtout ma nettekki di les événements québécois niɣ canadiens, ttruḥun-d s waṭas, ttaken-aɣ-d afus, neɣ ttarran-aɣ tayet, ça nous encourage. Dɣa ad as-nini tanemmirt. U daɣen-nni ma yella kra des spectacles avec des artistes, aṭas i yi-d-isawalen lɣaci iḥemmlen tullas n tefsut, a Taseɛdit, ma ad ilint teqcicin-im di tmeɣra-yaki. Ma ad as-niniɣ acimi, yaxi ad nruḥ ma twalim acennay, mačči d tafsut ara twalim. Ay d-yenna la a Taseɛdit, nḥemmel ad nwali tiqcicin-im di le spectacle. Llant tirga i yi-d-iqqaren, ma yella ulac tafsut ur nettruḥu ara le spectacle-agi. Dɣa ad asen-iniɣ akk i lɣaci n Montréal, i Leqbayel n Montréal, tanemmirt-nsen aṭas, aṭas, imi d ayen i ɣ-d-ittaken lǧehd i wakken ad nkemmel. Anida uɣalent akk teqcicin-nni n zik yettekkan di terbaɛt n Tefsut, ma yella mazal ad ttekkint neɣ dayen jebdent iman-nsent? Tenniḍ-id anda yuɣalent akk teqdimin-nni yettekkin di Tefsut? Tiqcicin aṭas, aṭas, aṭas i yettekkin di Tefsut, llant daɣen tilawin, makken ma d-as-ttaken tijdidin, la nostalgie tettawi-tent-id ar Tefsut. Dɣa ad asent-iniɣ yakk tanemmirt-nsent akk i tigad i d-iruḥen, ttekkint à un moment quelconque di Tefsut, fkant-d afus-nsent, wwint-d un grain de sel-nsent, rnant-d ccbaḥa i Tefsut. Ad cekkreɣ aṭas tilawin tiqbayliyin i d-ittruḥun kul ma nexdem la chorale. Daɣen ad cekkreɣ aṭas, aṭas tiqcicin n tefsut i d-ikecmen akka 20 sna-yagi tura. Ttruḥunt, rennunt-d tiyaḍ, c'est comme une école. Acimi ttruḥunt? Llant tigad deg beddun lxedma, ur zmirent ara ad ttruḥunt les pratiques, ad rnunt lxedma. Llant tigad i izewǧen, sɛant arraw-nsent. Dɣa ad asent-nini félicitations. Llant tigad i d-yewwin akk les diplômes-nsent, donc on les encourage dans leur travail, ad asent-iniɣ bon courage. Llant tjenyurin, llant teṭbibin, llant tigad isɣarayen. Dɣa d lferḥ-iw nekkini ma tent-id-mlileɣ, ma tent-waliɣ, elles ont réussi dans leur vie, elles ont réussi dans leurs études, elles ont réussi dans leur carrière. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ttemliliɣ-tent-id akka tikwal di tmeɣriwin. Llant tigad d-ittawin sin warraw-nsent, llant tigad mazal ur sɛant ara arraw-nsent. Dɣa ttsellimeɣ akk fell-asent. Akka s umata, acḥal iberdan i tewwi terbaɛt n tefsut cciɛat dagi di tmurt n Kanada? On a été honoré, félicité, akter n 30 iberdan, akter n 30 n tikkal. Fkan-aɣ-d des tableaux, fkan-aɣ-d des trophées, fkan-aɣ-d, lḥaṣul, mačči d yiwen, ad k-id-iniɣ tura, mačči d sin. Aṭas, aṭas n tdukliwin qui nous ont honorés, aṭas daɣen les organismes québécois, daɣen i ɣ-fkan azal, ama d la ville de Montréal, ama les organisations qui autonomes, voilà. Ad asen-iniɣ akk tanemmirt-nsen, aṭas, aṭas. Daɣen twalaḍ, mi nruḥ akken ar Merruk, on a eu daɣen également un trophée, u yerna steṛḥben yes-neɣ aṭas, aṭas, ḥesben-aɣ-d am les reines kabyles, ulac d acu ur xdimen ara di Lmerruk, ad asen-iniɣ tanemmirt i Yimaziɣen du sud marocain. D acu i d asirem n terbaɛt n tefsut sya ɣer zdat? D acu i tettheggi terbaɛt-nwen sya d asawen? Tenniḍ-d Ɛli, asirem-nneɣ sya ɣer zdat. D acu i d asirem n tefsut? Tafsut tessaram di tazwara ad iɛeddi waṭṭan-agi i d-yeɣlin fell-aɣ. Imi aṭṭan-agi yeǧǧa-yaɣ neḥbes, ur nettmeẓray ara, ur nxeddem ara les pratiques-nneɣ seg waggur n mars ar ass-a. Nessaram ad iɛeddi lhemm-agi, ad nuɣal ad nẓer leḥbab, ad nuɣal ar tmeɣriwin, ad nuɣal ar les festivals, ad nuɣal daɣen ar les pratiques-nneɣ. Axaṭer am wakken teẓram, tafsut ur tettɛedday ara sur scène ma yella ur thegga ara le programme-ines. Ihi, daɣen, uqbel ad nemfaraq, bɣiɣ ad asen-iniɣ tanemmirt irkelli i Leqbayel i ɣ-d-ittaken afus, i ɣ-d-ixeddmen lkuraǧ i wakken ad nkemmel deg ubrid-agi. Aṭas, aṭas n Leqbayel i ɣ-iḥemmlen. Ad asen-iniɣ tanemmirt-nsen, ad asen-iniɣ aḥuddu fell-asen. Ttruḥun-d ma nesɛa les spectacles, wa meskin ad yexdem la vidéo, wa ad yexdem les photos, gracieusement. Ad as-iniɣ tafsut tenna-yawen aḥuddu fell-awen, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad beddlen fell-aɣ, ad ruḥen fell-aɣ yir ussan, ad d-uɣalen wussan yelhan, ad ngerrez timeɣriwin, ad ngerrez les spectacles, ad tferḥem yis-neɣ. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, qqimet di lehna.